Halo, ug sa mga wala pa nakaila, mga squad. Ako rin si Alem Garcia, Queen of the Kitty Cat Cats. Ug karon, I'm going to talk about something nga daghan jud kayo naka-experience. Dating. Dating ha? Dili dating. Laysho Ka di! Katong mga squaa pa mo, wa pa may concept sa dating. Kas apagali na ka-toys, tag sa pagali na ka-date. Bayo na dayon! Siya di ana day, makapadayon na sa pagkasquaa. Karon na mas laysyo na ka, magsubra ta sa concept of dating. O kung sure pa ka ma'am sir, no, natay gitawag nga, collect and select. Hila sa baya ka, taas sa kintahe kag standards. Daga na kag options. It all starts with somebody asking you out. Hey Alem, dinner ta na. Depends on my schedule. Kanang give me your number na lang. Sige, 0947 What's your number? 0915 What's your number? 0917. O kung nakapasar siya sa round 1. Oops! Napay round 2. Pugo siya ka na uy. Di matawag ang round 1 kung may round 2. Squat adjud eh. If I say yes, how will we get there, man? Diretso lang ta dito. How will we get there, man? We'll take a grab. How will we get there, man? Don't worry, I'll pick you up anywhere. With my car. Ug ang pinaka-importante, ang round 3. If ever ba, asa man sa kunin mo i-date? Pungko-pungko ta na! Para chuba! Asa man sa kunin mo i-date? Para dagan tag choices. Sa food choices ta. Asa man sa kunin mo i-date? Is Big-ONG Palm okay with you? Wow! Mo kay lagpeg and pam no, mga squaa, agin mo, oy! Muna siyang pinakalaysyo nga kananan, diri sa Sogbore. Magtambay ang mga alta, magwalwal ang mga teta of Cebu. And of course, after all the dinner and all the cheka-cheka, maganahan gid mo mag-dessert. Correct me if I'm wrong. So, unsa may gusto mo for dessert? Mga tag-ice cream sa 7-Eleven. Unsay gusto mo for dessert? You want creme brulee? So, unsay gusto mo for dessert? Bisag unsa? Basta pareha ng bulasa. And the best indication of the guy is BAYU, degradable. Tunga lang ta. No, ako ra lagi. I know, it's okay, kaya Hindi lagi. Ako ra lagi. Ha? And that's how you know, my beloved kitty cat cats, na siya na jud, the one. Hello mga kitty cat cats! Makita-kita ta sa Pop District Bazaar this coming September 15-16 at the Oak Ridge Pavilion, Mandaue City, Philippines! Magbesa-besa ta and magplastikan na ita. I would like to thank my sponsors, Jerrick Macasocol for my very Laysho outfit. Sponsored us Oka. Nails.Cebu for my very beautiful nails. Sponsored us Oka. Skin and One for my very beautiful skin. Sponsored us Oka. And Amor Dental Clinic for my very beautiful smile. Sponsored us Oka. Para may iwasan na impyerno sa social media, please don't forget to follow me on Instagram, Twitter, at the Alem Garcia. Tarong spelling ha para malangit ka. And please don't forget to like my fan page, Alem Garcia. And nanadig ko yung FB group sa finest kitty cat cats of the Philippines. I-search lang ninyo ang kitty cat cats. Tarong spelling ha, gihungit na dyan na sa inyo ha. And that's it for now, my kitty cat cats. Cut on mo ha. Study your lessons well. Keep climbing!